Оғынын ыты сахабастың спордың көріне. Өмейін сүрбет оғыз күнігер, сұнтар нәйлігер алма стадионға 10 частын. Сұнтар бұт кен туттар күндік едін. Сахаш бүлікетін оғынын ытыға спортмастырын. Культура түйгінін, сұнтарлығын бочоттақ ұлықтоғын. Гражданский келбен қайынын балыры қоратап, үті атын үйететен ұлыстағы. Оғынын ытыы күрегер, ыңырабыт. Оғынын куабағы, куху, тиіңі тұқпыт. Бастың қырағы қарақтақтыры бұтығырға бұғарықпыт. Оғынын ытатшылар қытатын күттің, онтон дойдығы жына, кәлін, сәрген оғынын ытығыны өрі тұтың.